Madam Fatima Bio, the First Lady of the state. Actually, I'm so happy as a politician because of today dɔn bi di fɔs de we prɛsidɛnt ever since in the history of this chiefdom, we i dɔn ɛnta dis land wit in uman. We so appreciate that. And bifo a de tɔk ɛni ɔda tin, a wan tɛl yu se di muv we una dɔn muv wit pipul dɛn, na klia manifɛsteshɔn fɔ se Mogele fɔ tide, Madam Bio, wi nɔ se tumara, bɔt tide wi de fɔ yu. Wi wan kɔntri. Di runoff we wi de tɔk ɔf, nɔ wɔri bɔt Mogele. Di Upper Banta, totally wi dɔn de in favour of yu. Ɛn wi nɔ de tɔn bak. For your information, sir, a wan tɛl yu se, bikɔs ɔf yu dɔn kam tide ɛn wi dɔn de tɔk to pipul, wan pɔsin we na ɛgzɛkyutiv pɔsin we i bin de PMDC, i kam APC, we na in na bin di kɔnstityuɛnsi uman fɔ dat pati, tide dɔn tɛl mi fɔ se i dɔn diklia fɔ jɔyn wi as SLPP. A jɔs want fɔ mek una jɔs si di uman, wɛda i tɔk to una, i nɔ tɔk to una, bɔt mek una jɔs si am fɔ se i dɔn bi. Kam, Madam Mayor, Madam Elizabeth Kobai. Mulima, bikɔs mi, a mi jaibe bwemana. Kɔnstityuɛnsi chiaman, wi tɛl yu tɛnki. Wɛl, a de naw invayt di nashɔnal chiaman ɔf di Sierra Leone People's Party, Dr. Prince Alex Herbert. The national leader of this party, who's the president and the flag bearer for the next election, who has been elected to continue in the spirit world and obviously in the physical world. The effervescent First Lady, Chief Advisor to the President day and night, and very active. The Paramount Chief, who has crowned himself as the king of this chiefdom, well, he has called this the kingdom. So, Paramount Chief, na yu na king of Banta Mogele Kingdom from your speech. The ministers of government, including the chief immigration officer, the national party executives who are here, including stakeholders, and we say normally all protocols observed, including those who are observing the protocols as we land in Moyamba. Fɔs, naw a go de miks ɔp Mɛnde. A want fɔ adrɛs una. Dis, una lisin keenly. A nɔ lɛk una stayl we dat MP bin de tɔk. Give respect where respect is due. We don't encourage that in the SLPP. If you are SLPP, you behave maturely and responsibly. It was a very bad reaction. If una de sɔpɔt ɛnibɔdi, i de ful una. Dat nɔys nɔ go mek wi gɛt symbol. Mek yu lan am. Se Dr. Adi dɔn tɔk am. We una kam na ya, una biev maturely. Nɔto APC kam na ya. Na mi a gladi da uman i dɔn lɛf APC bikɔs di san dɔn wam am. So duya, we wi de tɔk, sote wi de go na Gbangbatu. Mek di mɛsej go na Gbangbatu. Duya, wi nɔ want dis. Wi dɔn pas ɔl ova dis kɔntri. Wi want fɔ yɛri wetin di prɛsidɛnt de tɔk. A nɔ go want tɔk tide, bɔt na fɔ dat, na una mɛsej so. Na di bulɛt dɔn gi una. So naw, na di kingdom. I dɔn tɔk ɛvritin we wi want tɔk. Wi want yɛri di scorecard, which is about 99%. SLPP ɛn dis kɔntri, wi dɔn gi di prɛsidɛnt ɛgzamineshɔn. Na una gɛt pawa. If una nɔ bin gɛt pawa, di fala nɔ de go rawnd igen o.